Se o tātou te talo. Mawarunga lo vi inga. La e oi le vi inga. Pale oi le vi inga. E to atuli tuli vai uma maifo i a te oi. Fa manu o mātou loto i a te oi o vai le atua silsili ese le atua le langi ma le lalo langi. Mātou talo i le reita e au, whaaftai le malosi malau wha malo longa. Mātou talo fo i le li i lo wanga le lei, tiu te mwhaiva o whea ngai ma le kāle sia, mai persepa i tiperia, i le ngata i leo pe ngata wha i langi, i o lātou tiu te ma o lātou whaiva alo filimo, tonu o lātou a inga ma mea uma, o lātou o asiasi ai, i a mata whao poni whaataunga, malutia e o a awa lo falo mātou ta mātou wala au le winga le li ole ai mainu le nei vaenga ole aso le li ie vai ainga vai tau maafutanga ia wale a oli e mai se foi se fa malo singa sili le li ie se di se ala ile nganga pa ia o pu mātou te tala no e ma fa malo se i ume lo vi inga ta male alo male nganga pa ia fatasi mai ia Tātou malawa fio na o Yesu. Amene, amene, amene. Suafa manu malo Yesu Keriso lo tātou wali imalo tātou whaola nei vaenga o le oli. Whatalo atua i penga ta wha ilangi i so stafa. Ma le ainga o le whātua o le tino Keriso. Fatalo fatu tato ofisa auto Global Kingdom. Itono Otahu. Hallelujah. Loso malua station route. Talofa lava. Me ia le li ia le anga le leo le atua malpa. Ia le atua ile suma le fatonu. Ia le fale tua. Male no faalo ia. Faataifo ili baba. Yatu le neita e au mata ngufie. Mi ia le li, a wina tulu tātou por kalame i Samoa nei. Lau o umna fiu fa uma walesi. Hallelujah. Ia anga le lei le atua ma. Fa manuia mo oe. Patalo fatu tau pao vai tupu. Ni ia le li nei tai au. Ma lo le soifua. Talo vai lau sunga le whawhia ngainga. Nanai whia ngainga. Vi ia le atua. Malo le pale ia malo fo ile fasoa malo fo ile hallelujah ni ia le li ia ile anga le leio le atua Susana Fetalinga le faltua mai Brisbane ia vi ia le lau fanua o Samoa ilona lanu lau ava ia maleangi malia o le matangi ia le li o iei le anga le lei whasoa o lo tātou tapa au o i le langi. Hallelujah, mole atua ili whaatalofa. Hallelujah, lo ainga ia iei le anga le lei o le atua. Tātou polo kalame ei mainu. O le winga, hallelujah, o le auli. Mai enga mawai tau mawhatanga. E mai se fo i le nei vaenga o le aso. Whamaro si anga whaaleanga. As a disage, whaaleanga spirit disage. Ia e te tali ai se fesili se tasi oka o le manongi. Hallelujah, tau aveina e tau sala po tina. Hallelujah, i le taimi na o tina ma tau fetuli ma oli ma fia ma le alanga ua ua toe tu Yesu. Make yourself as a carrier of the fire. Hallelujah. The fire of the Holy Spirit. Hallelujah. Fai oe matangata awina atu. Awina ane, awina ifo. Iai fa unga le atua ilunga i ate. Oi ate i tātou. Ia tātou te maro losi ai. Ia lele iol tātou iai tātou polo kalame manuia fui Samoa nei. Tauno manuia mai fai ngā malanga. Ia lele. Tiu eina. Hallelujah, matangi ia lunga le vasa ia o loa tua ma lo tātou atua. Hallelujah. O ia na te aumaia le matango fie ia te tātou i le ataimi ma le ataimi. Ola tātou fesili mua le wanga i mai. O lo whapea mai. Hallelujah.
Haleluia. Tali mai le sao po le sese. Sao pe sese. O Paulo na a mata mailo na o langa au auna i le atua o ia o se satu kaio i le fono a Santorini. O Paulo o ia o se satu kaio le isi vaenga lea o le ngā ruenga le atua a o ngā lue mai Paulo a le maua ia e Keriso. Na fai o ia ma satu kaio sa o PSC. Hallelujah. Hallelujah. E watali mai li sunga i le whawhengainga. Ia poleuso au auna i ana nai whengainga sao. Tali mai Susana sao. O Paulo ele avea o ia ma Kerusiano sa fai o ia masatu kaio i le vaenga o le fono a Santorini. A fai o ia masatu kaio sa o PSC e walua tatou tali anga i mai sao. Mai tutonu o mangele. Hallelujah. Lata le freeway po le motorways. Le sunga i ana nai whiangainga ma le tali sao. Tali mai le whaletua mai le Wallaby. Ia po le. Au marose le Bronco. Hallelujah. Le Pasol Fanua. Sawa. I to tonu o Australia. Susana Fatalainga. Sao. E waiva minuta, 4 minute te ai leiva i Brisbane, 4 minute te ai leitu la esfumalelua i Samoa. Was te anei sumaratasi minute te ai leitu la esfumatasi i totonu o New Zealand. Ia malole so i fua. Ia le se mea e awal whaamamba mea ia le supo na i te ua o mai e mata ia pia mai fo ia le tongia ia i se isi mea manongi mata ngō fie e tausami e le supo o le fisili a ele i whaia Paulo Makerisiano o lona tūlanga sa iai o ia o le satu kaio sa o PSC. Nā le lua tātou talia wanga i mai. Ai mai inu e mamao le ala. Ia sa o le lei. E langa o le melo le sango e tipi ai e tipi mapao. O le manungi ngā o le sango o le kipi ai mapao. Lua tātou tali ia wai ai. Hallelujah. Toi tasis tātou tali. Paulo malona o langa o le itu a inga lea o le lotu satu kaio sa iai lona o langa sa o PSC. Ia lea fo ila ua tali mai tali asus tali al tene Australia le o le ua le tali o tatou fisili SSC o Paulo ia lea e oso mai lo ilunga tangata lea ia miga le angelo tau se
o Paulo o lona o langa o le sato kaio. O le sango e tipi mapa. Fai mapa ua i tutono le ulo. Ia saka, ia sa o le ulu. Ai le baba lua. O le mana ia na e sau e malesi a wha malostino na vitamin. O le vitamin AP nga. Mea ngaka o le vitamin AP. Maua mai le sango. Ia ua tali tato ofisili SSA. O le itu ainga o Farisaio e iei Paulo. Le itu ainga o Farisaio e iei Paulo. Ua au teu ilo uloto la ua fionga ina ne iyo uanga sala atu ia te oe. Ua au teu ilo uloto la ua fionga ne iyo uanga sala ia te oe. Le ale tusi le ale mata upu le ale fai upu ai mainu. E mamao le ala. Ia le na la e tau tino ma estama o Paulo o e Peru sa e Peru. Aleluia na whana wa utaso e Kilikia. O lo uolanga na o wola ina o wola i tonu o le a aile nei o Yerusalema. Aleluia o le Farisaio. Aleluia. Tatou. Haleluia tatou fisili e lua. Wa au teu la ua fionga i lo uloto ne i o wanga sala i a te oe. O le ale tusi, le ale mata upu, le ale foi upu. Tali mai i ale angelu tau, salamo se laus fluiva, fai upu e sumartasi. Tali mai foi i a le fartua i a Ruta Ulu Cornelio salamo se laus fluiva fai upu e sultasi. Ai mainu e mamao leala. Lua tatou tali tutusa le Itali e lua. Salamo se laus fluiva fai upu e sumartasi. Na nai fea ngainga tusia salamo le aise mta upu le aise fai upu. Maua mai tusia salamo. Fia maua mta upu fia maua le fai upu alua tatou tali tutusa le lei. Ai mai inu e mamao le ala. Haleluia. Fatalo fatu ana kolio e faletua mai o Tara lomo. Ia le fa pe tolu palota moltani al fatonu ke manga ia foi mer vaenga le ali. Malo o le a le tusi o iai upu nei le tusi ia le mata upu ma le fuai upu wa o teu i lo uloto la ua fionga ina ne i o wanga sala ia te oe ai mainu e mamao le ala na nai salamo se laus fruiva lona fai upu es fulu ma le tasi to e tasi stato tali. O, ia, ua tali il tato ufisili. O le salamo se laus furmaleiva a olona foi upo e se fulu male tasi. Whaftai mo tali. Maurunga le vi inga o le atua. Praise God.
O ai le tupu ana le oti e lewa ai Isaia i le mamalu o le atua. O ai le tupu ana le oti e lewa ai Isaia i le mamalu o le atua. Ia le ua tali mai te pora. Cornelio o Usia. Pea mai te pora o Usia. Ai mainu. Tali mai nanai Usia. Ia le whapea Usia mai wharewha. Oisole. Whapea wele intangata. Le anga whapea li i me le ali. Ana le oti le tupu lea. Eleva ai Isaia ile mamalu le atua whatalo whatu ile angai mai Amerika Samoa il ne yasa. Te iloa po watu ua le lotu ia lea ua angai mai teine mai Amerika Samoa le teine whaisupo anatongia, talofa anatongia. Ana kolio Susana Fetalainga Usia. Ana kolio Yosia. Talo fatu ai lo tu fine ia pontina talo ia malor tapua ia tu faiva lo filimo Amerika Samoa a oyai haleluya I fainga lotu ole ne yaso el gata foi le Hawaii ma Amerika ia vi ia le ile utale mai anatongia Usia ai mainu e mamao le ala brace ka ia lela wanga mai ia tainel moli o le aba male chicken soup ia lela wa mai tato supo ia oka sau supo il nei vaenga faaftai ma au faaftai milosia ia leli taifoi haleluya il ne yaso e tinga lavo le faile sauminga ai faia yama alu asi stua fine po le rise and shine e faile ne chicken soup e faftai ua talil tato ofisili ole tamaloa o Usia o le tupu te lo le tele yo mau Usia fa la vela ve lo wolanga te le lo pe ane yaso pe lo fa la vela ve foi se Usia a o tape na pena o e mo le lotu o tape na pena o e mo piki mengo tomitia onga tape na pena o e mo le haleluya fingo la kuka te o tatangi mai se telefoni fa la vela mai tangata ia te oi tele le mau Usia fa la vela ve do tato wolanga fa lenga ai mainu e mamao le ala. Ia. Haleluya. Whaftai mo te ufungala au wa tali tato vesili puela minister talofa lava. Ua tali tato vesili puela mi ialeli. Kia poi lava le whaaleo ngai whaaleo tuai whaamalulu atu. Beef soup oka le au le leo le teine whai supo. Halu watali tātou vesili o le tupu e ingoa ia Usia. Ma loa le whaalave ia. Whaalave ia o le atupu i mea whai le au whai ngā lue ngā le atua. Ia pei o le whi au le au mai o totonu o le lotu. Tele i o tangata whaalave o tātou ia ili taimi. Haleluya o tā pena i tātou mo sauninga ese. E ngata fo lea ale o tātou whanau. Ia o tātou ta avale. Io e wa e keime ke ala koe so kalau ka avale. Io o Usia mea na. Haleluya tau mwhai whaalave ma ia te i tātou. Ia ua tali le tātou fesili o Usia.
Tali le sa o po le se. Sa o po le se. Na maua i ona le va e alu ai. E alu ai i tā sesa. Fa e aile na va i Kaisaraia. Sa o pe se. Na maua i ona le va e alu ai i tā sesa. Na maua atu i le mea ta ua o Kaisaraia. Sa o pe se. Na alu i ona e alu i tā sesa, e sola i tā sesa, ia su e maisana, sana o loa, ia mai se lato ufale o loa, i to tonu o tā sesa. Haleluia. Tatu loa whaatali lana waa. Haleluia. I nā ele meta o Kaisaraia, sa o pese. Ia le watali mai ia te pora uta ulu kone rio e sao. Tali mai na nai e se, tali mai mai ke se. Haleluia. Watu yona fatali la navaa wale aluanga ile tu isasae, ma tu isasae. A ua nga isifo alu le meta e tauna alu ni neva ai alu nga ita sesa to le to ina woso ile va alu la alu ini neva etele ete savali ete alu le arsini ete alu se kariota le watali mai Susana se tua ia Susana a le mua latu yona no foi i lunga le nuulea e telea iava ayo o le nuulea o Kaisaraia sa o PCC e watali mai Susana lua tato tolu tato talis mai ana nai se Mike se Susana se to itasi as tato utali. Fai fa leile to na yo nei o uli ana tongia awal fa atopitopea ite I ua muse se supo. Lea ua tali mai Susana se. Ia o le ua tali le tato fisili SC na faatali le va anta malo le meta o yopa na faatali ai le va e alu ai ia yona I tā sesa ele o Kaisaraia e so o Kaisaraia mai yopa ai le o Kaisaraia whaaftai mo le tali vi ia le li. Le anga I mai nei tae ao. Ia tupu le fia ma le oli. O fea le nu o la salo ma ona tua whaafine o Maria ma Mareta. O fea le nu o la salo ma ona tua whaafine o Maria ma Mareta. Ia le watali mai ia te pora uta ulu o Petania. Tali mai te pora o Petania. Tali mai le angelu tau Petania. Susana fetalainga, Petania, tolu tatou tali. Haleluia, maya te pora, Petania, maya Susana, Petania, tamapunefu, Petania. Ai mainu, e mamao leala. Lea songa fua nei,
Haleluya ina ua. Lua sumal valu minute te ai le itu la e se fulu male lua i samone. Ua lua sumal valu minute te ai le itu la e se fulu male tasi. Haleluya, se fulu male tasi tu tonu ni usila. Lua se fulu male valu minute te ai le itu la e iba i to tonu o. Haleluya, o Australia. Lua sumare tasimi a lua sumare iba minu te ai le itu la es fulmale lua i Amerika Samoa. Lua tatou tali, tolu tatou tali, aleluia. Fea le nu o la salo maona tua fafine o Maria Mamareta. Tali mai tama punefu, tamole ava, o le lava, o Petania. Tali mai tintiti lea, haleluia, mai puka i vai. Haleluia, ilano o Petania. Tali melta mai titi lea mai fale fa, ma fale la tai sa napu. Le voila amata mai mea la uale ia e tupu ele pisa ma le bebesi. Patalo patu Sara la salo. Ile nei tai au ngai mai si o tatou ainga. Koe tu inatu tatou vesili. Fea le nuu. Mareta ma Maria. Tale mai ana tongia le teini le moli o le aba. Ia o Petania i Faleui manono. Ana tongia. Ia watali tato fesili o Petania. Ia. Ole nuna tele maile a ia leo tau mai ia Petania i manono ua tali le tato fesili o Petania e manono faftai mole au tali vi ia leli. O feo mea nei na mua fai. O feo mea nei na mua fatau nu. O le tusi ngai ngoa Kaisara au kuso. Male whanau mai o Yesu. Whanau mai o Yesu o feo mene ina mua tupu. O le tusi ngai ngoa. Po o le whanau mai o Yesu. Ai mainu e mamao le ala. Ya le wanga i mai le afato soup le vanta fatal tali se afato soup. Manai le afato i. Macaroni soup le o sau ta o mato e nga o le afato soup ai ta o mato o le macaroni soup combination soup il na tongi iai sina fasi TPL tomato TPI le selali TPI le kukama sina fasi mau keni ya na le watali mai le angelu tau fanau Yesu tali mai antongia fanau mai o Yesu
tali mai ia te pora whanau mai Iesu Susana mua whanau Iesu. Hallelujah. Nai whanau mai Iesu. Susana whanau mai Iesu. Praise God. Ana tongia whanau mai Iesu. Ia leli. Ia. Ua tali le tātou supo. Ole tole. Se sea kore le supori. Ia. Ua tali le tātou fisili. Aleluia, mataulia fo ina ola ua o tusinga ingoa. Na o le tusinga ingoa. Ia ailo no winga la ele itusia la ingoa ua mua whanau Iesu. Ua tali tato fisili whanau mua Iesu. Whanau Iesu, ia ele ifai al tusinga ingoa a. Ia le li. Praise God. Wa tumu le fale tali ai malo. Tangata na watu e tusi o lato wingo. Ia a ua lei. Ia Iesu. Praise God. Awana i whaatumu valea lo fale tali malo ini mea le iftawi. Hallelujah. O le fale o le malu le atua. O le fale tali malo le mena tali ai le atua. Awana i tali ai ma le lalolangi. Hallelujah. Whaftai mo supo e ano. No ai supo ni wale mfaita whaamtala. Whaftai tali tato fisili. Ia la avel fa mua le fa nau mai o Iesu ai le tusia ingole o mualile ia le li sa o pese. Hallelujah. O fea te maua ia le fata oto le nei. Hallelujah. Ole wi I fa mau oa. Fea le tusi o le tusi pa ia te maua ia I le wi I fa mau oa. Yoi. Nā le oka ne a le mana ia o wa ia o le sango sup lava e le leie tipi mapau ia ia le leie mana ia. Tali mai te pora o tusi a luka. Fea le tusi e te maua ia I le whaupunga le nei. O le tamā ma le atali I wha mau oa. E awa tali mai ia le tamapunefu. Tamo le matangi mai sasae. O luka. Fatalo watu le malu le atunu mai lato umu whae mau mai tato polo kalame fatalo falava. Hallelujah. Praise God. Angale le yatu le atua mpa yatu le atua. Ia whaatau sau supo. Nanai mata upa sumalima o luka. Luka sumalima anatongia. Luka anakolio. Luka sumalima eselmana yo ingo yo anakolio ma anatongia. Ia leli. Konsup lea I otahuhu. Ia leo whapea mai o otahuhu. Olo o maua I le konsup. Ia oka sole le konsup le otahuhu sole. Ke whiaku o konsole. Peuta ice strawberry fa elile ola. I berries fa iai. Whaftai mo le teu fungala au. Wa awina mai mo le tato lau. Ia whaftai Susana ma le tusi Luka ma le lima. Ia ua tali le tato fesili. Luka e se fulu malelima. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Mauara tatou tali o tatou fisili o le Luka e se fulu malelima. Ia faitaua ina e tolu ia e tolu ni fata oto matautia o tusia Iesu I le wingo le salamo. Hallelujah o le tangata. Ia na e te maua tonua ina. E mamoe na leiloa. Le fufine na leiloa le tupe. Male wii fa mau oa. Lo tatia le Luka sumalima ia tala mata ngofie.
Haleluya. E abia o se fasili ngā malosi lea taimi ma lea taimi. Ai mainu e mamao lea la. Praise God. Ia o fele tusi e te mawai mea alofa le nganga pa ia. O fele tusi e te mawai mea alofa le nganga pa ia. Huko tapoli i ayuta monanu ta alofa lava ilo wa inga wa ngai mai manu ia le oli mata mua pali i anai Fraser. Ta alofa ila usunga le fafia ngai o sini Australia. Malo wa vai atu ngalu ma polo kalame safia ngai ai. Haleluya ia mali to tu o tato wali fam na tuina pele soifua o lo tato wali talofa malo pausima talofa le ainga o le fa atua angare ya tu le atua mapa ia tu le atua fertu siete mawai le vaenga le nei. Haleluya, o mea lofa le nganga pa ia. Peti tautala inga ngana angelu atoama. Matangata le aise. Te alofa. Ea o apa metalili e sume palo tangi. Ia fafta itele lausunga. Fraser. Ia leo fa pe mai lo wa fini o te pora o ngā luenga, tusia ngā luenga. Haleluya lo fatu ia le fatu ia piki. Haleluya mal no falo lo fatu fol mai fi au ia. Ya kiki vi ia leli. Leo wa tala noa mai ole. Ia mai kalatia. Haleluya. Sawai mananai kalatia talanoa mai anatongia mual konito mta upe sumalua pe asao e pasta pe sao e pasta ya manai ales tongi mai manai ugo tusia kalatia anakolio kalatia. Haleluya anakolio kalatia mta upe lima. Haleluya mea lofa le nganga pa ia. Ia le atua. Haleluya. Praise God. Ia malole. Tau peau malole tali. E ese a mea lofa le nganga pa ia. Ese mea ta ua ofua o le nganga pa ia. Mea lofa le nganga pa ia. O lo o le mta upe sumartolu mua konlito mta upe sumartolu na antal noma ia. Haleluya o mea lofa na le nganga pa ia. Pe ia te oiala mea lofa le nganga pa ia. Haleluya e te le alua i le langi. I mea lofa le nganga pa ia. Ai fato a e maua le matautia i fua o le nganga pa ia na i kalatia. E le o le fua la o le nganga pa ia le tatou. Haleluya. O le nganga pa ia le fisili. A o mea alofa le nganga pa ia. A e tilo ia i o mea alofa ma fua o le nganga pa ia. A le fua mailo wolanga. Wa ba i mau mea alofa. Alo? Pe te maua mea alofa e tele. Awe e whaalpe tautala ngana angelu atoa matangata ae le fua mai ia ai le aisi alofa ia le atua watalo watu i le sunga i le whaifi au ia tito ia le tamba ha le talan le whaifi au sa tu e paulo i tono kereta ma le whaletua ia tala le lei tala leo malie tala mata ngofia au maile aso male aso. Tali dado usili. Haleluya konito mo konito mta upe sumalua sumartolu na ia.
ia fua o le nganga pa ia. A mea lofa le nganga pa ia. A o fua o le nganga pa ia. Laile kalatia tali sa o koronito. Hallelujah. Karl Foy, ta lofa lava. Lupe and Faith, ta lofa. Bi ia le ili taiao. Praise God. Famaitus pa ia ele aise mea fowi lalo le la. Famaitus pa ia ele aise mea fowi lalo le la. Hallelujah. Famai le tala tus pa ia ele aise mea fowi lalo le la. Sa o pese. Sa o PCC, talantus pa ia le aise mea fowi lalo le la. Sa o PCC. Fatalo hatu le angai meo tatou ainga malo le soifua ni ia le li tatou iai foi la sanga o le ai ainga mawai tau maftanga a o tatou o iai. Ia ua tali mai le angelu tau sao Ellen Lee, talofa Ellen Lee male tali sao ana ko lio sao sao maya ana ko lio sao maya ana tongia sao maya Susana sa OPC mai tus pa ia ele aise mea fowi lalo le la sa OPC ile fea ngainga tuai le na ia ile le uportus pa ia tala alfata oto ele aise mes hallelujah ele aise mea fowi lalo le la titolo aiva se Karl Foy sao hallelujah Susana sao ana tongia ana kolio tutusal tali sao Ellen Lee sao angelu tau sao tama ponefu tito luaiva se Mike Poeta tasile mea fou o le tangata ia ele pau anmele fesili sa OPC o le tali waiai ua tali mai ei tamaititi le abapa kura le faife au ave pasi longo a fai o emo mia se tafaonga alo ainga olo o maua se pasi tau ngofie ile mea olo o iai le usa au na ia tito lua iwa tangata pe ia seina ona folinga mata ata pe se uso Jackie Jan hallelujah mata ata le tau o ana pasi e mafaina a mai ato e mai fua i ato e fato a mau ato i leisi masina le tusi tali ai ma le tusi ma le tali ese se fai mentus pa ia e le aise mea fowi lalo le la sa OPC e se laifto e fai mentus pa ia o se wa ia keriso o le tangata fou la wata ule fou pato a fou wa oina wa e alu i le atua na winga la se me al fianga tuai le tala na al fianga tuai le tala na o le tino le na o la tangata le tino but once you are in spirit wali you o tusel faila unga o tala no mai ai
le ai se mea fau I lalo le la a o to tonu o le tuspa ia. Fai mai ia le apostolo nu e se le ai se mea. Haleluia. A o sewa ia keriso o le tangata fau ia. Ia o no winga o talo le fisili. E se a langa lena fai atu pe ia se ta pe e sa o pe se fai mai tuspa ia ai a o fai se tu sa o langa lai fai mai tuspa ia sa o ko ia le li ia koki e fai alu ia fai alu ia koi ko aya vai ma fa mali atu awole te pora fa mon mole atu o le fai poka la me fa on mole fa si oisis ia le li ia ai wa mai ia pe fa yo fia mau se pasi mo sta faonga ia le foi wa fa tau tu ta faonga nei e kalesia ia o ke topa ina ua uma le lotu tomaiti. Haleluia to yel tato Paul kalava to ya o ke topa ina ua uma le lotu tomaiti va yaso ana o le lotu tomaiti ua uma le lotu tomaiti ai so o loa ma le ta faonga e faita lato o papa kula no fo kempai fai fe au mo lato taito lua ia mana ia fo ia vi ia le lifatai ana tongia lua al kolnito mta o lima fai basuma fitu au sewa ya keriso o le tangata phobia tali le sa opo le se tali le sa opo le se o le toi inga o mika na ia valo ia le nuu e whanau mai ai le Mesia e whanau mai ai Yesu o mika na ia valo ia le nuu e whanau mai ai le Mesia sa o pese so a wha lave alo vai ngai ia le whenpoka la meali ana koli o se mika na ia whapeane haleluia o mika na ia whapeane na ia whaeloa mai le nu e whanau mai ai le Mesia sa o pese tali mai Ellen Lee se Tito se Ana Kolio se Aleluia lea fai mai lima o le tangata le sao si ese fo ile sign language ar ngaka le so tali mai tama punefu angelu tau faali mai yona ao sao ainga tavi talo fala vai le nei tuaso tau sala en misi esse o mika na whapeane ma whaeloa mai le nuu e whanau mai ai le Mesia sa o pese. Matata alo mai le ia tatou. Ia anatongia sao. My breta sao. Tali tatou fisili sao. Mika le mta upu elima alo no fai upu elu alo fa pe mai ai mika o oe fo i petele ema e farata. E leto pito o yafe o yuta. A wai whanau ma wai tupu mai ate oe le fai pule. Oe fo i petele ema e farata na whaelo mai e mika
o petele ema e farata e whanau mai ai. Mi kam ta upo e lima fai upo e lua. Tali e sao. E whapea mai Susana. Kopi ia sore ngi wharikua sore. Whaptai wharitua. Teiner sistui. Hallelujah. Ai mainu. Ema mao leala. Praise God. O ile tusi ile vao se fana ia mana uma. O ile tusi ile vao na uma ma se fana ia. O ile tusi ile vao se fana ia mana uma. Ia se vai fo ile sa or tato. Ia fo ibe tato te vai. Ia. Tato wa ai que nesse soto Levitico número de nome yo sua fa solo mai ya fo ia Hosea Saulo la koa Hosea Amos ia nga o ai le tusi e le va o Sefanaia Manauma leo tali mai le angelu tau sapakuka faletua mai o Tara sapakuka. Hallelujah. Mike Bretta up sapakuka. Anakolio sapakuka. Tama o sapakuka mai puapua. Oh, sorry. Ea. Anatongia. Talofa faafe tili. Talofa. Leo watali mai anatongia. O hakai. Ya alfisilina le na watu e tauna tali uma itangata uma na itangata uma wa fai tu spa ia ya na fo ela o telefoni na ia tu spa ia anatongia sapakuka. Hallelujah. Hallelujah. Tasi tato tali. Ia ua tali le tato vesili ina ua mai atu tali le maya ana tongia e pisi a teine le fai ana supo sole mana ia lan fai tau tuspa ia ole tusia sapa kuka sefana ia sapa kuka ia naile vao sefana ia manauma ole tusia sapa kuka tito luaiva ma lo lava kopi maua maile tali o sapakuka. Ole tato uto e fisili la neia fiafi. Hallelujah. Fasiotis tamo Setefano, tau ai imaa. Tau ai Setefano imaa, ele moto o tangata ilana mau, malana wha malose winga i ake riso. O le tātou fisili. Hallelujah. Wa ngai atu le tātou fisili. Vi ia lele. O le ale tūlanga o Setefano sa iai le ekalesia. O le ale tūlanga na whaao ngai na i Setefano i le ekalesia. Ai mainu le nei vai ngalaso ino 5 minute te aile tūlai se fulu malelua. Almost to 1 o'clock. A lea to e tia fo ile se fulu malelua i tonu o New Zealand. Hallelujah, praise God. Ia le la tars fulu i tonu o Australia. Leo tali mai le angelu tau o le ti akono.
Ia, mole le ngang whaatai mo siu tātou, ai whaatai fo I mō. Tātou mafuta ai teini o moli o le awa, vi ia le li. Ana kolio, ti akono. Susana Whetalainga, ti akono. Ana tongia, ole ti akono. Hallelujah, hallelujah. Maya tito, ti akono. Ana tongia, ole ti akono aulelei mai manono. Oh. Ole kapteni na ole vaale sau mai manono. Ia vi ia whaptai ana kolio. Ia watali le tātou fisili awa ngai mai ia nisi o tātou tali a watali le tātou fisili. Mai le vasenga au le leima le vasenga popoto le vasenga songa. Hallelujah, mai fea tafa o le lalolangi o lo angai mai ai o tau wha malosi. Ia o lo angai mai a o tau tali moli atu le anga whaaftai si o tātou ainga. Ma lo le pale, ma lo fo I le whaafoe, ia ma lo le whaatoa. Ua tali le tātou fisili, praise God. Hallelujah. O le tūlanga sa I eito ino se te whano oka, pai la unga, mea wa ika ngia I whaife au le la unga a. Oa I kaifo, wa wina atu le atua tangata, e mo moli lana whi au. Passing the torch, tutuli mo le afi, wavatu le afi, ta mo e mo le afi, mea manongi, hallelujah, wa o mai. Ilona loto e whailoa atu le matautia o le atua Sarah Tanielu Preta whaaftai tāpuai. Ia whaaftai whailitina, whaaftai tele lava mo mea uma. Vi ia le li leu taunu manu ia mai tātou whainga malanga. Ia vi ia le li anga le atu le atua mosi o tātou ainga le neita e ao. Ua tali le fisili o ia ole ti akono, hallelujah. Ti akono e itangia I le poto I le atua. Ia lo tulangana te ele kalesia. Po le a se vaenga o wala awina ai oe pele o wala awina oe aena o lo ata ma e whaasoa I le leo le atua. Oe o se whaila unga, hallelujah. Tau mo whai mai le anganga whaasalawe I e whaaleanga le awina atua oe. Ha le whaima oe, maafi e mo moli ina le fina ngalo le atua. Ia alof te le atu tātou polo kalame lau o auna. Hallelujah, mai lau whanua o vai telefou I Samo nei o le ola fau o le loftu noa. Hallelujah, soifua mai amanuia. Tātou wheiloa e leitu la e lima. Hallelujah, ona o Iesu. Amene.